Tsoom phooj ywg na, peb los saib tij laug ntawm no tus kuj yog ib tug nyuj uas kub ntseg thiab zoo nraug kawg kiag li qhov nej pom no na. Cob xub kawg nkaus na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Ib yog tus ntawm no na, yog tus tswv nyuj no ntag. Mam li nrog tij tham seb tij npe hu li cas na yom. Tij, koj npe hu li cas ne? Tswv Hwm nyob qhov twg na? Tuaj puab khoom tuaj los? Puas tau laib nrau li yom? Ib pliag seb tus khub puas los nrau. No me ntsis hais tias nte tus khub tsis kam thiab na, ib pliag seb puas, ib pliag seb puas. Tij, no koj yuav sab twg los na? Yuav sab nram kev mus Mus Cab ntawd los. Sab mus Mus Cab los? Twb yuav los puas tau ntev rau tom koj na? Tau ob xyoos no, yuav puag thaum me nyuam nyuj xwb. Yog. Tij kuj yuav los tau ob xyoos rau tom zos Paj Khoom tod lawm tab sis thaum tseem me na, me nyuam nyuj ntsuag nyuj xwb. Los rau xyoo no kiag kuj loj tiav kiag li nyuj no ntag na. Kub zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Thiab cov nqaij los yeej zoo nkauj kawg kiag li na. Ib tug nyuj cob xub kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Kub zoo npaum no na, kub ntseg kawg kiag, cuab xis kawg nkaus na. Cab nqis tshav ntag na, npaj no na, Tswv Hwm na, tij Tswv Hwm tus ntag na, npaj no. Npaj saib na, thaij qhov nrau rau peb saib na. Zoo nraug kawg kiag. Tij Tswv Hwm Lauj nyob zos Paj Khoom na yom. Nyob leej twg nyiam no los tuaj mus lawv tom zos Paj Khoom ces noog xwb ces lawv yeej paub na. Tuaj txog zos Paj Khoom ces yeej tsib yiag xwb xwb na yom. Nyuj loj zoo nraug thiab cev yiag thiab cev kub kawg kiag na. Zoo nraug cob xub kawg kiag na. Vam thiab cia siab tias nrau xwb xwb na npua no na tsoom phooj ywg na. Nrau xwb xwb na tsoom phooj ywg na. Npaj siab yuav saib tam sim no yuav cab lawm tiag na. Ib tug nyuj uas zoo nraug kawg kiag. Saib yim nruab pliag yom, yim nruab pliag nyob kiag ntawd yuav luag nto saud. Kub laj dav li ib dos thiab ib nos na, kub ntev kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Thiab kub liab na yom tsoom phooj ywg na. Zoo nraug kawg kiag. Muab ua dej me ntsis yuav cab nqis tshav tam sim no na. Cab nrau tam sim no na tsoom phooj ywg na. Muab dej rau haus me ntsis tso, mam li cab nqis tshav nrau tam sim no. Npaj siab saib na tsoom phooj ywg na, nrau xwb xwb na. Nyuj zoo nraug npaum no na. Nrau lom zem xwb xwb na. Tij Tswv Hwm Lauj nyob zos Paj Khoom tus na, tus no na. Leej twg ho nyiam no los tuaj mus saib, tuaj txog zos Paj Khoom ces yeej noog tias Tswv Hwm Lauj no ces lawv yeej paub xwb. Nrau kawg kiag na. Nyuj loj tsawv lawm yog phab nrab ntawd na tsoom phooj ywg na.